На заседании сессии 7 декабря депутаты обосновали необходимость внесения изменений в закон тем, что этнические абхазы, утратившие национальную принадлежность в ходе исторических событий, лишены права её восстановления и возвращения исконной фамилии. Законотворцы предложили ввести новую главу под названием «Государственная регистрация восстановления абхазской национальной принадлежности и фамилии», которая позволит восполнить пробелы в законе. Человек может восстановить абхазскую национальность по достижению совершеннолетия или по заявлению родителей. Изменения были приняты во втором и окончательном чтении. В течение 3 месяцев после вступления в силу изменений Академия наук Абхазии должна одобрить и представить перечень абхазских аутентичных фамилий. В обществе есть мнение, что такое решение парламентариев преждевременно. Собравшиеся в Арсмира говорили о необходимости научного подхода в решении вопроса. Данная поправка позволяет жителям Абхазии, в том числе и гражданам Грузии, проживающим в Абхазии, менять свою фамилию и национальность. Единственное условие, прописанное в поправке к закону, наличие исторической абхазской фамилии. Совершенно очевидно, что смена национальности станет основанием для получения второго абхазского гражданства гражданами Грузии, которые получат политические права и смогут выдвигаться в депутаты парламента, в президенты, выступать инициаторами проведения референдумов, ну и так далее. Мы считаем, что восстановление исторической справедливости в отношении людей, которым насильственно изменили национальную принадлежность столетия назад, это очень важный шаг. Но принятием закона невозможно изменить гражданскую позицию и политические предпочтения людей, превратив их из граждан Грузии в граждан Абхазии. Для принятия такого решения необходим научный подход, основанный на глубоком изучении сложившейся ситуации, анализе статистических данных и вероятных последствий. Друзья, вспомним, как абхазов этнических, жителей Гальского района, Восточной Абхазии, превращали за ночь, переписывали с абхазов на грузин. В то время они за ночь никак не стали из абхазов грузинами. До вот этой процедуры преступной грузинская власть уже имела готовую программу, жестокую программу по огрузиниванию абхазов. Что произошло? После того, как их переписали в грузины, на следующее утро программа заработала мощно. То есть запрет на родной язык, говорить на родном языке было уже запрещено. Абхазские школы были закрыты, были репрессии. То есть таким жестоким образом переделали этнических абхазов в грузин и мингрелов. Поэтому в данном случае мы считаем, что у нас, слава богу, научная среда, у нас профессорский состав очень солидный, у нас академики, у нас профессора, признанные Академией наук Российской Федерации, у нас целые институты, которые должны, обязаны работать в этой плоскости и определить какие-то условия и программу. То есть тут нужен целый проект реабилитации наших жителей Гальского района, бывших этнических абхазов, которые хотят стать абхазами полноценными. Для этого необходима целая программа реабилитации. Ну, поэтому представители научного сообщества должны создать специализированную программу, которая минимизирует вызовы и угрозы для государственности Абхазии. Экс-глава Галского района Тимур Надарая отмечает, что решение было принято поспешно, без учета существующих реалий, и будет иметь негативный эффект для государственности. Дарбан изҭахым, ҳаԥсуаауп, аԥсуара ҳадгылоит, аԥсуа ҵас ҳадгылоит, аԥсуаа иҳақәлозар, ҳабацәа ирзыруз зегьы-зегь аарҳәны иахьа ҳшәывагылоит ҳәа зҳәо Абри дҳадҳамкыло ҳара абра аӡәыр ҳаҟоума убри аҩыза? Аӡәгьы ҳааӡам. Зегьы ҳҭахуп. Гал иқәынхароума, Ҭырқәтәыла иқәынхароума, рыхдырра ԥсуахарц. Убри ауп ҳҳәынҭқарра иамоу раԥхьатәи алҵшәа ҟаларц изаҳҭаху. Абра итәоу зегьы-зегьы убри изаҳҭахыми, уара, аишьцәа ҳаур ҳҭахӡами? Иаҳҭахуп. Зегьы иаҳҭахуп. Сара араион санеиҳабыз, абри сара хаҭала абри акәын исҭахыз. Абарҭ аԥсуаа зыжәлақәа ирҿаскуан есымша, уара, са снадараҩуп, сара сабацәа Гыртәылантәи иааит, саԥсуахеит, абри шәара шәыжәлақәа Қьецба, Ачба, Зыхәба, Ҭарба, саншьцәа, уара, шәара мыжда шәеиха, бааԥс, шәхәыҷқәа аԥсшәа дшәырҵа, шәеиха, абри акәын сызҿыз 24 сааҭ, уара. Сара соуп имҩаԥызгаз хы-съездк Самырзаҟантәи аԥсуаа, абрахьынтәи аԥсуаа, амраҭашәарахь инхо аԥсуаа ааганы Галтәи рыжәлантә еибырбаны, ацәқәа рызшьуа, асъездқәа ҟаҵо, шәеибаба, бааԥсы, шәеидгыл, абри шәара пропаганда азыҳәан акәын, абри амраҭашәара инхо аԥсуаа, Аҟәа инхо, Очамчыра инхо, абарҭ рыжәлантәқәа рҟны инеины, аԥсуарахь шәиас ҳәа абас дара, абас уаҩҵас, агьи абри апропаганда, аха ҳара абарҭ иҟалап иԥсуааханы, ԥыҭҩык иаҳа иҳаиӷьызҭгьы ҳус. Қырҭтәыла ҳԥырхагамызҭгьы. Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарра аҽашьуеит, урҭ ракәым, ҳара аԥсуаа ҳқырцәахарц ҟарҵарц рҭахуп. Убри азыҳәан ауп амедицина шәааи шәаҳхәышәтәуеит, аҵара зҭаху шәааи, лхәыда-ԥсада аҵара шәҳарҵоит, ахәаахәҭра зҭаху шәааи, Урыстәыла иаажәгозар, сельхозпродукциа ҳәа изышьҭоу анхаҩымҩа ааглыхратә ҳара ҩынтә ахә рмарианы ишәаҳҭо. Урҭ ахә ырмарианы изурҭо дара феида рымаӡам, аха уаларгаларц. Убри аҩыза аполитика рымоуп. Сара ҳаныҟаз убыс ҟаҳҵон, баба, иуҭахума аԥсуара, ақырҭуа умами, уца Қырҭтәыла, апрезидент Қырҭтәыла иахагылоу ихьӡала, лыхьӡала ашәҟәы ҩы, ақырҭуа ауаҩтәылаҩцәа шалҵуа ҳәа. Иҩуан, иааигон, алҵра иҭахуп. Убыс изырҩуан дара, абри уалҵуп ҳәа уҳаԥхьаӡоит, даҽа ҳәынҭқаррак ушуатәылауаҩу апаспорт ааугар ҳәа. Иман даауан абри ақьаад. Ари уаҩ поступок ауп. Ауаҩы дцеит, иҩит, аҳәынҭқаррахь инеит, апрезидент изааицҳаит. Абри даҽакы ушауаҩтәылоу стәуп. Дара ҳара ҳатәа рбаӡом, аха ҳара ҳхаҭа ҳҳәынҭқарс ҳхы ҳамԥхьаӡо. Абри аҩыза ашәҟәы анааигалак, акомиссиахь дҳашьҭуан. Аԥсшәа иидыруа, шаҟа идыруа, ихдырра зеиԥшроу, азакәанқәа шидыруа. Нас абри зегьы-зегьы анеиҭеилак, акомиссиа ирыӡбон. Абри аҩыза ашәҟәы ааигеит ауаҩы. Қырҭтәыла аҳәынҭқарра далҵырц иҭахуп, исышәҭ, иҳәеит, нас уаҳа дабацо иара, Аԥсынтәылахь уаҳа дабацо, де-иуре уҳәозар, да, уаҳа дабацо. Абри аҩыза аниаҳҭалак, нас иӡбон апрезидент. Ииҭеит аԥсуа ауаҩтәылара. Убри аамҭазыҳәан цон ижәлеи имилаҭ иԥсахуа. Убри ашьҭахь. Нас ижәла имилаҭ ианиԥсахлак, аԥсуа ҳәа ианыҟаиҵалак, нас ушьҭа Қырҭтәыла имоу, имаму ушьҭа хьаа ҳзакәанқәа рыла иамаӡам аԥынгыла, аԥынгыла амаӡам. Аха ауаҩы ак ҟаиҵон уара, дҳацҳаҵон, 120-ҩык рҟынӡа ироуит. Аха абас уаалаган, 5000-ҩык, 6000-ҩык, 10 000-ҩык инеины, 10 мааҭ аашәаны иаарҩит, иахьа сыԥсуахеит ҳәа. Ус иануп защитный механизм, иеибашьуаз иҭынхацәеи иареи зин рымаӡам. Иеибашьуаз днеины азырҳауа, иеибашьуаз дҭаҳхьазоуп ҳәа сгәы иаанаго, ма Аԥсны дықәаҳцеит ҳәа сгәы иаанаго, арзаҳал аԥсуаа ҳазҟашәҵа ҳәа иеибашьуаз днеиуам. Ари иарбан защитоу иамоу аҩыза амеханизм? Изхысҳәаауа убриоуп. Сара аӡәгьы аԥсадгьыл бзиа ибоит, еиҳа са сеиҵкьыс, ма еиҵкьыс сара ус акәӡам ишысҳәо. Абри иҟаҵоу иашаӡамкәа иҟаҵоуп, избанзар, иара гәаҭалагь хықәкылагь иашазар, ишыҟаҵо иашаӡам. Идыргьежьыроуп. Абри ҳажәлар зыхьчо амеханизмқәа алагаланы, ҳаицәажәаны, ҳмеисыкәа, ҳмеиқәԥакәа, ажәлар еиҭа иҳаргыло ҳаламгакәа аԥсуаа дареи дареи, аԥсуа ҳәа ианаҳҵо рхы ҭеибаҽит ҳәа. Нас иҟоуп иара аԥсуа институт инаган иагәыдрыжьит, абра ар датәоуп, иагәыдрыжьлоит абри апроблема. Уара, аҳәынҭқар иамыӡбаз апроблема аԥсуа институт ишәыӡба ҳәа арҭ хылагәыла изеилаҳҵо? Директор Абхазского института гуманитарных исследований Арта Ашуба также призывает тщательнее изучить вопрос. Аԥсны ҳанхоит, аԥсуа жәлақәагьы ҳдыруеит, иаԥсыуамкәа иԥсыуахаз аԥсуара ныҟәызго ҳдыруеит. Иҵабыргны уажә Гал араион инхо, иаԥсыуаны, змилаҭ хаҿра зыԥсахыз, ҽакы-ҽакы урҭқәа зегьы ҳдыруеит, аха абыржәы сара Гал араион инхо рызынтәык зегьы сиа ианҵаны абарҭ ажәларқәа зегьы ҭҵааны иҳауҭароуп ҳәа рҳәар, аиаша сҳәоит, са салагаӡом. Салагаӡом, избанзар, шықәсқәак раԥхьагьы уи азҵаара ҳаналацәажәоз, абызшәадырҩцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәагьы рҟны иқәсыргылт, аԥсуа жәлақәа рыҭҵаара азын ҭҵаарадырратә теман изгарц зылшода, абри ҳаламгар ҟалаӡом ҳәа. Иамоу, ауадаҩра иамоу ахьаа дасу идыруеит. Даҽакы, уара иуҭахызар, аԥсуа ҳәынҭқарра атәылауаҩра руҭар уҭахызар, уи даҽа мҩақәоуп. Рызынтәык зегьы аашьҭны аԥсуа институт аҿы абри ӡба, абри шьақәыргыл, абри ҳа иаҳтәны иҟаҵа ҳәа са исзааӡаӡом. Даҽа зҵаароуп, Гал араион иахьаҵанакуа, макьана иахьынӡақәнаго аус ауӡам. Абарҭ аԥсуа бызшәа рҵо, абарҭ аԥсуа ҵас рҵо, абри, абарҭ Аԥсны аҭоурых рҵо. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет иҭамло, Калҭ ахь иҟоу, қырҭшәала, мамзаргьы дара ртәала иӡырҵо аԥсуа ҭоурых иазааигәаӡам, зынӡаск иаҿагылоуп. Абра ианҭалалак ҳуниверситет аҟын иааҳарҳәоит нас, ус акәӡам ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аҭоурых шҵатәу. Хыбжа-ҿыбжан мамзаргьы аԥсуаа ирҿагылан иара аҟны акәӡам. Аԥсуа ҳәынҭқарра змаз, аԥсуаа ахьынхоз, иахьынҵуа, иахьа аҳәынҭқарра змоу рҭоурых ашьақәгылашьа абас ауп ҳәа иҳарҵон. Уи шықәсык, ҩышықәса анҵлак дгьежьын Даниел даҽакала дхәыцуа далагон. Аха ара лада-ҩада ицо, иаауа, нахь аҳәаа иахысны, бизнес иаҿу, мамзаргьы ҽакы, урҭ рхәыцшьа зынӡаск ҽакуп. Уи уҭахызар, иҭ, ижәла ԥсахны, имилаҭ ԥсахны, аха игәаҭа узыԥсахӡом. Уи сара ани аԥсихологиала аус идулар акәым сзаҿу, абжәы азҵаара ақәдыргылар. Ну, жәлак раҵкыс сынхоит ҳәа сыҟоуп Гал араион. Аԥсшәа ззымҳәо. Убырҭ зегьы-зегьы рыжәлақәа акакала иҭҵаауа, ашьақәыргылара зылшо архив ара акәым, Урыстәылатәи архив дуқәа рҟынгьы аурыс жәлақәа ҭуҵаауалак ара иҟаӡам. Уа Гал араион инхо абызшәагьы акультурагьы шьҭырхуа, абарҭ аԥсуа ҳәынҭқарра иаднакыло азакәанқәа ирыдгыланы инарыгӡо ишьҭырхуа иҟазар, уи даҽа зҵаароуп, уа милаҭ иалацәажәара аҭахымзаргьы ҟалап. Избан, Аԥсны инхо зегьы ҳара иаԥсуаратәны иҟаҳҵоит ҳәа ҩыза хықәкы ҳамоума? Иҳамаӡам. Сара саԥсыуоуп, аха даҽаӡәы милаҭк абра инхо сара исымоу азинқәа имазар, ҳаиҟаразар, дшаԥсыуамгьы. Аха аԥсуа культура, аԥсуа закәан дадгылан инаигӡозар, абџьар антәыгьы икны, ԥсышәала ианцәажәо, егьцәажәо, аҵас ақьабзқәа наигӡозар, ихаҵкы сцааит, имилаҭ ишмилаҭу имаз, аха ҳаԥсуа ҳәынҭқарра иамоу азакәанқәа дрықәныҟәозар. Ус еиԥш акәымкәа, абни ахҿыхра азыҳәа амилаҭ иману, мап ҳәа акгьы аҳәаӡом, шаҟаразаалакгьы аҳәаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ибзиоуп, иаҳҳәап, уи нас имарианы ишьақәыргыло шыҟоу ажәлақәа, дара аишьцәа рыбжьара, ажәлантәқәа рыбжьара ишьҭибахыша. Аха ус еиԥш иахьыҟам, хьаа мхаӡои, хыԥҽыга мхаӡои? Азҵаара ҽакала изнеитәуп ҳәа сгәы иаанагоит, аԥсуа институт аҟны уажәы апарламент адҵа, иаҳҳәап, аҳасабтә аднакылар, аха уара ухы забаны ушьапы еиҵухроуп, уара иузымӡбо азҵаара зышьҭухуеи узалацәажәои? Ихыԥҽыгахартә иҟоу. Иашаӡами исҳәо, сыздыруам сара. Сара сахьынӡахәаԥшуа, иҟан аамҭақәак, 60 шықәса раԥхьа ажәлақәа рҭырҵаара иалаган ихьаахеит. Уҩыза хьаа иахьымжьыжька мамжьыжькара аҭахым ҳәа сыԥхьаӡоит. Даҽа зҵаароуп ҳара иаҳтәу. Ҳара ҳҳәынҭқарра иаднакылаз азакәан аҭахрақәа зегьы ирықәныҟәаны, имилаҭ хаҿра аҭахызар имԥсахаат, амаҵ иауа дыҟазар, ибзиоуп. Усҟан ҽа зҵаароуп. Иақырҭуан аибашьраан абџьар зкны иҳавагылаз еибашьыз ыҟаӡами? Аӡәыр иқьышә ҳҭасма? Аԥсны афырхаҵа ҳәа иақәнагазар мап ицәыркуа? Мап. Уи даҽа зҵаароуп. Аԥсуа жәла збазгьы ҳҿагылазгьы рацәан. Ишԥа, уи иашами? Аха уи ус еиԥш ақәыргылар иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Иааԥҵәаны абарҭ зегьы шьақәыргылоу абарҭ ԥсуами ҳәа. Уара иҟоуп иаԥсуаз. Иҟоуп иаԥсуамкәа, жәлала иаԥсуамкәа, аха аԥсуаа рныҳәареи, рҵаси, рқьабзи, рыцқьареи убри аҵкысгьы иназыгӡо. Уа акапанга ақәҵара иаҭахым ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳзын ихадоу аҳәынҭқарра, аҳәынҭқарра ианыҟоу аԥсуаа ҳзымацара акәӡам уажә излаҳәо ала, аԥсуаа иаҳа ихадоу зыԥсадгьылыҵәҟьоуп, аԥсы адгьыл, аԥсуаа ҳаԥсы зыӷроу адгьыл акәҵәҟьоуп, ҳшьа зкаҭәоу акәҵәҟьоуп. Ҳара ҳзоуп абри адгьыл, ҳара ҳаныҟам иҵабга. Иаша исҳәоит, анцәа саҭоумҵан, даҽаӡәы иҳәозар, ԥсыуак абра дыҟан, даҳамкәа дыҟан, ибызшәа дақәиҭымкәа, иҵас дақәиҭымкәа дыҟазар. Но усҟан исҭахӡам сара. Аха сара саҵкыс умч еиҳаны усҿагыланы уара утәы сургозар, умчыдахааит уаргьы. Сыԥсуазар, сыдгылозар, пату сықәиҵозар убриоуп. Сҳәынҭқарра аҟны унхар уҭахызар, ҳәынҭқарра иақәнаго ҵас ақьабзқәа нагӡа ухаҵкы ссеит. Усыдгылаҵәҟьо, усыдымгыло ус ани ақьаад азыҳәо, схы уҿышуашәа аҵа схы уқәсырц азыҳәо исҭахӡам акымзаракгьы. Саҭамыз хәыҷык исырџьбаразаргьы. Абри азҵаара 13 апарламент ааирыдыркылаз аԥшьбатәи, ахәбатәи аидгылараҿы иқәгылан, афбатәи аҿы иқәгылан. Ну, џьаргьы ирыдыркыларатәы иҟамлаӡеит. Иҭҵааӡым, цқьа ахәбатәигьы ирыԥхьаӡон, афбатәигьы ирыԥхьаӡон, хықәкыс иамеи, ҳа зегь ара Тимур иажәа иалаҵаны иҳәеит, абра изҭахым аӡәгьы ыҟаӡам аиашьара рҳара. Иашоуп, иашоуп, уи. Ҳазҳар ҳҭахуп, ҳӷьацар ҳҭахуп, аха иара абри абыржәы иаразнак иааганы, уи нас иара акәамаҵамақәа рацәаны иамазар ҟалап, сара исзымдыруа. Абри иахьа иқәыргыланы, дара ирҭахӡамкәаны, ҳарҭ ирмарианы, абри азҵаара ҳаӡбыр заҳҭаху сзеилкааӡом. Ну, аиаша сҳәап, уажә Ҭарбаиоума, Қьецбаиоума, дарбанзаалак инхо иара ихаҭа имилаҭ хдыррала ижәла ԥсуа жәлан имдыруеи? Сабду даԥсуан ҳәа имҳәеи, аха иара ихаҭа сара аԥсуарагь ныҟәызгар сҭахуп, абызшәагьы сҵар сҭахуп, сыжәлагь сыргьежьыр сҭахуп, Қьецаа, Ҭараа шәыгәҭа саҟазар сҭахуп ҳәа иҳәозар, иаҳҭап. Аха иара иҭахымзар, сара саԥсыуаӡам, сара сақырҭуоуп, сагыруоуп ҳәа иҳәозар, уи исыздырӡом, исҳәаша сыздырӡом. Историк-кавказовед Руслан Гожба согласен с выступающими и говорит, что этническое самосознание у категории населения, о которой идёт речь, изменено, и поправками в закон это не изменить. Этническое самосознание изменено, к сожалению. К сожалению. Вот иуҳәеит, 102, 110-ҩык, ярчайший пример. Им нужна, знаешь, индульгенция, цара ара. Амала ҳара ҳаӷәӷәазар, иакәыхшан акәта ҳаԥсуара рыдыркылон, ҳа ҳаӷәӷәазар. Аха абри зыҟарҵоз, это будет пятая колонна. Согласен с вами, конечно. Притом ярчайшая пятая колонна. Да. Тимур са аҵкыс еиӷьны удыруеит, рыхдырра, рыҟазшьа, иахьӡу, вот так, рхы абас икьаҳәӡа уахьоуп иахьыԥшуа. Они до сих пор не верят, что абхазцы победили. Не верят, но са издыруеит, нас уаргьы еиӷьны иудыруеит. Потом плюс эти, в смысле, ну, неправительственные организации, он жестко работает там, очень жестко. Конечно, аишьцәа саргьы, уаргьы уҭахуп, саргьы исҭахуп, аха брат, который меня не признает, зачем мне нужен? Другое дело усилить образование, подготовить кадры. Но это время нужно большое. Ну и так далее, и так далее. Сейчас я программу не буду писать, Тимур ухаҵкы са аҵкыс еиӷьны удыруеит. Просто один раз абри азҵаара анцәырырга, небольшую брошюрку я сам издал, «Самурзакъанцы», там с иллюстрациями, ну, процесс там показан более-менее. абри фильм Есма хәырхәмала иҭырхыз самузыкантцәа рҿы, ну, рхы еилырхуеит цәгьала ибзианы. Вот смотрите, уагьы исҳәеит, сирийские абхазы, турецкие абхазы, ҳабызшәагьы рзымдыруазаргьы, ахдырра дара раҵкыс шәынтә. Баҭал иԥсуами? А эти Аԥсны инхоит, аҟәыд абысҭа рфоит. Аха, ну, абра иаҵәахуп, у них самосознание не проснулось. Восстановить историческую справедливость, при этом не создавая новых угроз для государственности — основная задача, считает Виталий Габния. Получение гражданства Республики Абхазия обусловлено регламентом закона, в котором сказано, что нужно прожить не менее 10 лет, необходимо сдать знание языка, основы Конституции, а также обусловлено проверкой Службы государственной безопасности. Вот нет смысла усиливать закон в одном месте и в то же время в другом месте открывать такие шлюзы и бреши, которым непременно наши недруги воспользуются. Наша общая задача, на мой взгляд, состоит в том, чтобы выработать механизм, способствующий восстановлению исторической справедливости и в то же время закрыть все возможные злоупотребления. Нельзя рассматривать эту проблему в отрыве от глобальных процессов противостояния в мире, считает председатель ФНА Аслан Барциц. Что сегодня за Республикой Грузия, с которой у нас не подписан мирный договор, страна, которая нас называет оккупированной территорией и так далее, и так далее. Сейчас не хочу время отнимать, вы все прекрасно знаете, то отношение официальных властей Грузии ко всем тем процессам, которые происходят в Абхазии. Для них не существует понятия «абхазский паспорт». Для них это бумажка, которая ничего не стоит. Для нас абхазский паспорт — это всё. Это наше сегодняшнее, завтрашнее и так далее и тому подобное. Я почему об этом говорю? Потому что те программы, те усилия, те методы, которые применяет власть Грузии, и за её спиной которые силы стоят, объективно нет ни одной реальной силы, которая хоть на миллиметр видела бы Абхазию, абхазов, государственность абхазскую как реальность какую-то. Они эту мысль не оставили и оставлять не собираются. Отсюда исходит всё то, что на сегодня они способны. Вот немножко, извините, что так скажу, я попытаюсь поставить себя на место властей Грузии. Вот давайте поразмышляем, что сегодня надо для того, чтобы изменить сегодня ситуацию в Абхазии. Вот здесь был разговор о пятой колонне. Да, сегодня в Абхазии создать пятую колонну, и начиная вот от Гальского района, это как бы для них большой, извините за сленг, шоколад. Почему? Потому что показать всем и всему миру, и доказать, что государственность абхазская, она ничего не стоит, потому что граждане Республики Абхазия, или так, не так для них, люди, проживающие на территории Абхазии, они стремятся якобы, значит, потихоньку стать и поиметь все те блага, которые сегодня пользуются граждане Республики Грузия. Тихой сапой, шаг за шагом, они это пытаются провести. А здесь наша с вами задача в целом общества. Ещё раз подчёркиваю мысль Виталия Викторовича. Здесь середина у нас золотая должна быть. В то же время попытаться интегрировать в наше общество тех, у кого исторически были за одни сутки поменены фамилии, имена. Но самое главное, ещё раз подчёркиваю, самое главное, что поменено сегодня самосознание. В первую очередь мы должны работать над тем, чтобы вернуть самосознание. Тимур Надарая здесь, когда по-абхазски говорил, он сказал интересную вещь. Я и неоднократно от него слышал. Говорит: «Я, говорит, знаю свои корни». Но сегодня попробуй Тимуру Надарая кто-нибудь сказать, что он не абхаз. Он и здесь, и здесь абхаз. Вот в чем самая главная и интересная проблема. И мы в силу разных обстоятельств, тех или иных случаях, мы этот гальский вопрос, на мой взгляд, иногда очень поверхностно, иногда очень, скажем так, упрощенно, не заботясь о завтрашнем нашем дне, подходим. Общественный деятель Наира Амалия отметила, что для реинтеграции в общество населения, о котором идет речь, необходима серьезная программа, учитывающая всю сложность ситуации. Я очень хорошо понимаю стремление депутатов, которые, значит, запустили этот механизм. Я понимаю, о чем они говорят, но этот вопрос решается совершенно иначе, с другого конца. Вопрос решается таким образом. Сначала нужно проводить интеграционные процессы. Тогда, когда мы работали, мы начали эту систему ломать. Мы не имели государственной программы. Мы действовали от себя. Мы действовали по наитию. И мы все правильно делали. Для того, чтобы интегрировать в кратчайшие сроки общество гальское, да, абхазцев именно, мы же радеем за них, мы же их хотим, Тарбая, Кецбая, мы их хотим, а это наши братья, это наша кровь. Пусть они даже сегодня являются результатом большой пропагандистской грузинской работы. Перед нами стоит огромный механизм, это огромные вложения и деньги. Разрушить основы нашей государственности, которая никак из-за коррупционных всяких действий власти, периодически власти, не может устояться так, как мы хотим. Так что, что нам нужно делать? Нам нужно прописать огромную программу. И все это должно войти в репатриацию, в отдел репатриации. И именно там должны заниматься вопросами фамилии, вопросами реабилитации и так далее. Какую программу, например, школьную мы должны осуществить? 135 миллионов Абхазия каждый год выплачивает учителям, на образование и культуру отводит каждый год. Вы думаете, сколько Грузия отводит таких же денег на образование и культуру Гальского района? Знаете сколько? Вдвое, втрое больше. На двух стульях очень удобно сидеть. И тем же учителям, которые работают в Гальском районе, которые имеют карточки пирадоба, и абхазы некоторые имеют карты пирадоба. Вы в глубину, вот когда депутаты обсуждают этот вопрос, я бы хотела, чтобы они нас пригласили. Может быть, мы могли бы им помочь. Мы же общее государство строим, правильно? Мы общественники, много чего знаем и где-то работали. Так вот, для того, чтобы интегрировать это общество, надо начать, конечно, с детей. Это наши дети, которые там живут. Но у них самосознание изменено пропагандистской работой. Этой работе 70 лет, 100 лет. Что мы хотим противопоставить? Наши паспорта? Так не получится. По итогам собрания Аруа подготовили заявление. В нем ветераны выражают надежду на то, что власть, как и наше общество, понимает все угрозы для абхазского государства и этноса, заложенные в данных поправках. Цитата: «Со своей стороны выражаем готовность принять участие в обсуждении данного вопроса и предложить на рассмотрение научных институтов программу, которая, на наш взгляд, минимизирует угрозы от принятия подобного закона. Призываем представителей научного сообщества, АГУ-АБНИ, Академию наук, СОИ, общественные и политические организации, видных представителей интеллигенции и всех граждан, которым не безразлична судьба Отечества и будущее нашей страны, высказать свое отношение к данному вопросу», говорится в тексте. Элеонора Гилаян, Торник Амичба, Инала Гухава, Абаза ТВ.